Ya. Silakan apa? Silakan. Mana? Ada masalah. Mama dah nak. Makan. Enggak sakit dah. Ya, galing ko sada. Hey, ay galing sila. Entar. Magaling. Tayo putih. Sekali. Ayo putih sekali. Iya, sekali. Layak keluar. Ayo. Ay putih sekali. Ya, magaling. Agak dang mo niya. Kayo na masuk lah. Oh, mantap na. Ciao, mula. Masan. Masan dah. Ya. Dah. Sekejap. Baik, beli. Mulai ni. Ni. Mulai lai dah. Mulai lai. Ya. Yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajma'in, amma ba'd. Mulanya kalam tadi bacur yang tadi sabik puji syukur berahmat Allah subhanahu wa ta'ala dalam menggerakkan hati dan pikiran, menguangkan paham dalam rasa niat nalalamo nandiangan cinta di hati nalama musim barulah kini menjadi nyata. Salawat petumpak salam kepada Nabi junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum dari mulik luahan hati sanubari adek jolimbago kok tak taturui sambah dosip buah menjalani sambah membuantakan pedoni omak sambah mak
Cupak panuh kentang balanjuang jatuh ke alam tiga luhak pusako di Minangkabau. Jo salam sambah buat juang rilah jemaah namo pinta uku aja yang pokok dalam kau. Naik ke bukit banyak kabrik lalu kautan Indo Jati kayu gadang banyak babuah bacampur jo kayu kamat. Takwik di mata lah hambo kamanya buik di penulu banyak yang sakti rang gadang banyak batuah tuangku banyak yang kiramat. Mahkota kalau rimbo kadirambah di ladang urang koto marapak molonyo ambo kamu nyambah salam diminta maaf diminta pada nambahnya. Mano sagalo ninyak mamak nang gadang basa batuah gadang de adek de pusako basa de anak kamanakan. Mbak semisa kayu gadang di tengah koto nambah urek lima gomatan nambah dahan cupak jo gantang barantiang barih coba labeh babuah babungo rimbun de adek babuah kato nambana. Dari orang alim ulama suluh bendang dalam nagari tahu dihak dengan bata tahu disah dengan batin. Duduknya baca min kitab tagak rintang di pituah. Suluhnya di dunia bendang sampai ke akhirat. Dari kepada cara dia tahu pandai, tahu bukan tahu saja, tahu dikorong dengan kampung, tahu dia nak kemanakan, tahu mata menggokan. Dari kepada bendok kandung limpah peh rumah nang gadang, sumarak di dalam kampung hiasan dalam nagari. Hidupnya tampek banasa, mati tampek baniak, undang-undang ke Madinah, payung panji ke Sarubo. Dari sarato kepada orang muda, pembimbing dunia mencapai kaki ringan tangan, capek kaki tak panaruang ringan tangan tak pemacah. So tarantang dua sudah bamuko janiah bahati suci tahu do sopan dan do santun. Cubik dibilang do sana kasadonyo di lingkuang di tengah negan nangko dan di tanah dateh lantai nangko na batuk di bawah tok rumah nangko. Kajirek tabang ramo-ramo nan inggok kateakad mampu lalu ke tanah. Kok kete indak basa buik namo gadang indak banjuang gala cukik di lingkuang sambah kesadonyo. Sambah tibo di tengah-tengah. Sambah. Di hari sehari kini di waktu kini nangko. Entah kok waktunya nan elok entah ketikonya nan baik. Waktu sedang bongok kambang sawuh tataga anjong tipu angin balayi di musimnya. Macalik alik ngalah datang babondong depan kamanan tipe yang suku paubik sagalo rungguati. Madalabak kata orang tua kita dahulu, talatak puntiang di ulu di bawah kumpalan taji. Asa mulo kata dahulu, 3-5 go nan terjadi. Pertama sambah menyambah, kedua baso jawasi, ketiga sirih jepina. Sambah menyambah dalam adat tali batali undang-undang pasabuk jemulik manih terpakai je baso bayi. Ulit manih talempong kato baso bayi gulo di pipi dalam cupak nan piawai adat banamo sopan santun. Adat dilawik baju rumudi, adat disakuang baju waro, adat dialek barago jana. Jika dikaji si jurumudi, tahu diangin nama sabuang, tahu diombak nama pasang, pandai magak menangin nyelombak. Jika dikaji si juaro, tahu dituah sisi ayam, tahu dibulang nama kicuh, pandai menangah menampil taruh. Jika dikaji si rajo janang, orang na arif bijaksano, cadiak candokio, baradak kalimbago, tahu dierang menjogen dia. Bahasa sekarang olah kini nangko. Yo mau kasih nang kadi katangahkan namun sumantang tumba itu. De adek nang biasa nang kita pakai dia tedang sirih dalam carano. Alah ditetiangkan di si bujang palangan iyo tado di tengah kita nangko. Ramo-ramo tabang malayang malayok ke kota tengah banyaknya ampe pulang pe. Dah carano alang kapalang terletak di tengah-tengah di lingkung urang narape. Batunya kinilai. Dan yang bunyi ialah apa itu? Kok sirih ke tengah, tanam sirih tanamlah pinang, tanam karakok di halaman. Biar sirih ketoklah pinang, ambillah rokok permainan tangan. Sekian sambah dari kami, sambahnya. Ujung sambah, ujung rundiangan membotibokan kepada Buya Stana saya. Mana Buya Stana saya? Kalau sambah membotibokan kok sambah tak dibilang-bilang lain, kok ditikal jejak kok sipi diulang ketokok katuka. Dia nak serius tapi minta dimakan, pinang tak gatok, sadah minta dibalik, rokok minta risau. Itu warna ya? Lah sampai di Sultan. Sak kilo-kilo.
Mandonga punirun yang dari sultan iyo pulau mah kironyo labado tak patian kunang bekabu asok panggolan. Pernah yang botu dek bari nyato ditimpo dek bicaro nan datang dari sultan. Alan kato sultan cako iyo pulau mah kironyo talayang siria de pinang dilingka orang narape. Siria sesaja anak bakunya pinang sedidian atau bosok. Kan betu mana kata sultan? Bana baitu Ustaz. Kalau betu kata sultan di adat pulau mengatakan baala tunjuk kini tentang di adat kita pakai di baku jalan Batung Kuah. Tantangan Syria nang katongah di adat yang kita pakai Syria di mas sultan juga pinang di mas ko baboli. Pinta di uraya somulo. Sekian saja bunyi pinta ulama dan sultan. Lah sampai Ustaz. Sampai. Malah itu kata sultan yang malah simak dangakan malah elok-elok dicurai dipapakan nak tentu asa muasa yang maku dicurai dipapakan. Kok Syria nang katangah masukkan Syria nan elok Syria dagang kunyang dan bak tanpa ari tampuk bagaikan kuku balam dagang bagaikan aswaso. Buah diambiak ketinaman dagang diambiak ketiruan 1000 dayang kamang gatiah. Sa tinggi sekiro kata jambo